Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Hnub no kuv zoo siab yuav rov qab los nthuav tau ib zaj lus rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no. Zaj lus hnub no kuv yuav muab tham no yog niam neej zoo tuag ua dab los tsuam, ua dab los tsaj tsheb ntawd. Niam neej zoo thiab neej zoo nkawd kuj sib yuav los tau ntev, kuj nyob nyob los laus plaub dawb paug ntawd. Nkawd twb muaj me tub me nyuam loj hlob tag, muaj ntxhais muaj vauv txhua tag nrho, tiam sis los txog rau tus tub ntxawg uas yuav ib tug nyab thaum kawg nkaus ntawd. Lub sij hawm uas niam neej zoo nkawd tus me tub ntawd, uas tus tub ntxawg ntawd yuav kiag nyab los txog ntawd ces tus nyab uas yuav ntawd los los niam neej zoo yeej tsis tshua nyiam heev thiab ces yuav tus nyab los los ua dab tsi niam neej zoo yeej tsis txib tsis hais, dub nciab mus liaj mus teb los yeej tsis hais tsis coj mus liaj mus teb. Ces yuav kiag los tau li plaub tsib hlis ntawd es lawv tsis tau mus noj tshoob thiab. Ces lub sij hawm uas yuav tau los ntawd los lawv kuj los nyob ua liaj ua teb ib cim koob yog luag tag ntawd ces thaum lawv muab cov nplej ntawd sau kiag tag nrho es los ti nkaus tom qab 30 ntawd, ces lawv kuj teem tshoob tias noj 30 ntawd es kom cov neeg sawv daws los so ntawd ces lawv mam li npaj tshoob npaj kos mus txum koob txum tshoob txum kos rau tom niam tais yawm txiv tsev ntawd. Ces ua li cas lawv muab qoob loo ntawd sau tag nrho xyoo ntawd coj los cia rau hauv txhab tag nrho, ces lawv tab tom npaj yuav mus ua tshoob ntawd. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd los niam neej zoo yeej muaj cov qaib coob coob thiab, tiam sis niam neej zoo yog ib tug neeg uas siab nqaim nqaim thiab siab me me, yog ib tug neeg siab luv luv thiab. Ces niam neej zoo nkawd los mus sib yuav tau 30 tawm lub xyoo ntawd los yeej sib ceg yeej zoo tsis taus txog peb hnub ntawd li. Ces nkawd lub neej yeej sib sib ceg tas zog, niam neej zoo yeej tsis haum kwv haum tij li, yog ib tug neeg uas phem phem tas zog li, pub tsis tau ib yam dab tsi rau leej twg li. Ces lub sij hawm ntawd uas thaum tus tub ntxawg ntawd yuav poj niam los txog los ho yuav tau tus nyab uas niam neej zoo ntawd tsis tshua nyiam thiab. Ces lub sij hawm uas yuav tau tus nyab ntawd los txog, niam neej zoo tsis nyiam li ntawd ces mus ua tshoob tej los niam neej zoo yeej tsis tshua npaj ub npaj no, yeej tsis paub tias nyob rau xyoo ntawd es niam neej zoo muaj ib tug tub yuav nyab es yuav npaj tshoob npaj kos li. Niam neej zoo yeej nyob tib tug tsis paub dab tsi li. Ces ua li cas txog hnub uas yuav mus noj tshoob ntawd, txog hnub uas lawv yuav mus noj tshoob ntawd ces lawv thiaj tias qaib npua ub no los muaj txhij muaj txhua lawm ces tsis tas npaj li. Ces txog lub sij hawm uas yuav mus tiag tiag ntawd ces niam neej zoo tus tub nrab tseem tuaj nrog niam neej zoo thiab tuaj nrog neej zoo nkawd tham tias twb yuav mus noj kwv tshoob lawm ces cia li muab cov qaib thiab cov os ntawd tua es yuav coj mus rau lawv noj tshoob ntawd. Thaum lub sij hawm uas tus tub nrab no tuaj hais rau niam neej zoo tias yuav muab niam neej zoo cov qaib cov npua tua ib co mus ua tshoob ntawd, thaum hais li no ces niam neej zoo yeej tsis tshua txaus siab thiab lub siab los yeej chim chim, tsis xav pub muab tej ntawd coj mus nkim rau tus nyab no. Ces niam neej zoo yeej tias tsis kam li, yog tias yuav mus ces txawm muab nws txiv cov nyiaj thiab muab cov nyuj ntawd muag ntxiv es coj mus yuav qaib yuav npua mus xwb, ho nyob li ntawd niam neej zoo cov qaib cov npua ces ntshe yuav tsis kam, tsis pub rau lawv coj mus siv ua tshoob ntawd. Thaum niam neej zoo hais li no lawm ces lawv sawv daws, thaum niam neej zoo hais li no lawm ces niam neej zoo tus tub nrab ntawd thiab neej zoo kuj hais tias qaib npua twb coob coob khiav nplawg ntia ntawd xwb, ces nyob los tsis muaj pob kws tsis muaj nplej muaj txhuv pub, ces ua li no kav tsij muab ib co mus ua tshoob ntawd twb yog tu los siv tej lub sij hawm uas muaj chaw siv li no, es yog vim li cas thiaj tsis kam? Thaum li no ces niam neej zoo yeej chim heev thiab, ces niam neej zoo yeej hais tias tsis kam li. Yog tias yuav tau tus nyab uas niam neej zoo pom zoo ces tej zaum muab npaum cas los yeej tsis khuv xim, tiam sis mas yuav tau tus nyab uas nws tsis nyiam ces khuv xim nws cov qaib cov npua heev, ces nws tsis kam. Ces ua li no, yog hais tias li cas los yeej yog muab xwb ces nws tsuas muab tau ob tug xwb, tiam sis ob tug ntawd nws tsuas muab tau ob tug qaib xwb. Ces thaum hais li no ces nws tus tub kuj tias yog ob tug xwb es qaib npua coob coob cuag ntawd yog muab ob tug xwb ces kav liam, yog ho khuv xim tag npaum ntawd thiab ces cia ua li no, cia qaib npua los ces tus tub nrab ntawd mam li tuaj tag nrho. Es kav liam nws cov es tsis ntes yog tias nws tsis pom zoo thiab kom khuv xim li ntawd. Ces lub sij hawm uas tus tub nrab no hais kiag li no tawm los ces txawm ua rau niam Neej Zoo ntawd tsis tshua txaus siab, txawm muaj qhov chim siab ntsawv siab tuaj. Ces muab niam Neej Zoo tus tub nrab ntawd thiab Neej Zoo nkawd cem kiag ob peb kaug hais tias, yeej paub tias qhov hais ntawd ces lam ua txuj hais kom niam Neej Zoo kam xwb. Ces niam Neej Zoo txawm tsis tshua txaus siab ces chim chim ces cia li ua siab tawm plaws rau nraum zoov lawm. Tawm plaws mus rau nraum zoov ces nkaus los lub kawm ces mus rau nram teb lawm. Niam Neej Zoo yog ib tug neeg uas khiav khiav tas zog li, muaj ib qho chim ob qho chim ces yeej khiav mus liaj mus teb, mus niam tais dab laug, mus neej mus tsav, mus rau kwv rau tij xwb. Ces zaum no khiav mus los lawv yeej xav tias ntshe niam Neej Zoo yuav mus li qub xwb ces lawv kuj tsis nrhiav tsis caum, lawv kuj kav liam nws mus, tej zaum ib ob hnub los nws zoo lawm. Ces ua li cas niam Neej Zoo mus tau plaub hnub tsis pom los li lawm lauj. Lub sij hawm ntawd los nyob rau 30 ntawd ces no no ntawd, ces tsis nqa pam nqa lev li, twb tsis ntim mov ntim txhuv dab tsi mus li, ua li cas yuav mus ntev ua luaj li. Lub sij hawm no ces mus tau ntev li ntawd lawm ces tus tub ntxawg thiab tus tub hlob lawv mam li mus nrhiav. Nkawd thiaj ua ke mus txog nram teb ces mus xauj ntawm daim teb los tsis pom, xauj qhov twg los tsis pom li. Thaum tsis pom li no lawm ces tsis pom qab yuav ua li cas li lawm lauj, ces cia li rov qab los hais kwv tij sawv daws mus nrhiav. Nyob tsam uas niam Neej Zoo chim chim ces niam Neej Zoo ho mus tuag. Ces ua li cas lub sij hawm no lawv sawv daws txhawj lawm ces nws zej zog mus pab nrhiav, nrhiav tau ib hnub ntawd los kuj tsis pom niam Neej Zoo li. Ces hnub thib ob lawv kuj npaj tib ntxiag hais tias yuav mus nrhiav zoo zoo, nrhiav ntxaws ntxaws thiab xauj kwj dej kwj ha tej ntawd, qab roob qab hav tej ntawd kom txhua txhua seb niam Neej Zoo qhov twg mus rau qhov twg lawm. Ces ua li cas hnub tom qab ntawd lawv mus nrhiav zoo zoo tag los lawv kuj pom. Lub sij hawm pom ces niam Neej Zoo twb tuag thiab twb yuav lwj ntawd lawm. Lub sij hawm ntawd ces niam Neej Zoo tuag ntawd, ces qhov tus tub hlob thiab tus tub ntxawg nkawd mus nrhiav ntawd los nyob rau muaj ib hmo ces tus tub hlob ntawd kuj muaj ib lub tsheb kaum ob log ntawd lawm thiab. Ua li cas nws mus pw hauv lub tauj tsheb uas hmo ntuj ntawd na, nws mus pw zov lub tsheb ntawd txog ib tag hmo, ces muaj dab tsi los tsaj tsaj nws lub tsheb, pheej los qhib lub qhov rooj nij nrawj nij nrawj, tiam sis mas tus tub hlob ntawd mus pw hauv ces nws ho muab lub qhov rooj kaw lawm thiab. Tus tub hlob ntawd los twb muaj neej thiab ces nws txawm xav tias ntshe yog nws cov me nyuam tuaj qhib xwb ces ib tag hmo lawm nws nkees nkees thiab ces nws cia li tsis qhib, nws cia li pw ib hmo ntawd. Ces pw ces tag kis nws sawv ntawm tsheb los rau ntawm tsev, nws thiaj hais tias nag hmo cov me nyuam sawv daws leej twg mus diaj diaj tauj tsheb ntawd, mus diaj diaj tauj tsheb mus qhib qhib qhov rooj tsheb, tiam sis nws nkees nkees nws tsis qhib yog leej twg. Ces los noog tag cov me nyuam sawv daws los lawv kuj tsis paub tsis lees, lawv kuj tias lawv tsis tau tuaj mus thiab. Ces lub sij hawm no los nws kuj muaj qhov hnyav siab tsawv tsawv tias yog ua li cas thiab. Ces nws mam xav nws zaj npau suav ntawd thiab nws mam xav rau hmo ntawd uas dab tsi los tsuam tsuam los tsaj tsaj lub tsheb ntawd, ces nws mam li xav tias tsam pliag nyob nws niam ho mus noj yeeb noj tshuaj tuag lawm thiab ces mus tau plaub hnub tsis pom los ces nws thiab nws tus tub nkawd yeej txhawj tsawv ces nkawd thiaj li mus nrhiav. Ces lub sij hawm no thiaj li hais kwv tij sawv daws mus nrhiav laib los kuj tsis zoo li lub siab xav thiab. Yeej xav kom zoo xwb los cas zaum no ces tus niam Neej Zoo no cia li mus tuag kiag lawm thiab ces twb ze ze rau thaum uas yuav mus noj tshoob ntawd. Ces lawv cia li ua siab rov qab hu xov tooj rau Hmoob tias tej zaum lawv mus noj tshoob tsis tau lawm, es lawv niam pog xiam lawv ces cia lawv nta dab nta qhuas kom ntse tso, muaj dab tsi los mam li sib tham dua tom qab. Ces lawv cia muab niam Neej Zoo coj los mus faus tsuag tsuag tag ntawd. Ces ua li cas lub sij hawm uas niam Neej Zoo tuag mus ntawd los niam Neej Zoo yeej ua dab los hem hem lawv tas zog li. Lawv sawv daws ntshai ntshai tas zog tsis pom qab yuav ua li cas li. Nyob rau txoj kev uas lawv mus ua lawv daim teb ntawd ces lawv tseem nyuam qhuav mus liaj luaj tau xyoo xub thawj ntawd xwb ces nyob rau yav toj siab yeej tseem mus ua li ob xyoos peb xyoos teb ntawd es kom teb tsuag ces mam li mus luaj daim tshiab. Tiam sis nyob rau xyoo ntawd ces niam Neej Zoo mus tuag rau nram txoj kev mus nram daim teb ntawd thiab ces lawv sawv daws ntshai ntshai ces lawv cia li ua siab tsis mus ua, tsis mus tu lawv thaj teb ntawd ces lawv cia li muab tso tseg, sawv daws ntshai ntshai ces cia li tsis mus. Ces lub sij hawm ntawd niam Neej Zoo tuag mus los niam Neej Zoo kuj tsis tuag li teb li chaw thiab. Niaj hmo los hem Neej Zoo thiab hem cov nyab cov tub sawv daws los hem thiab los yws yws lawv hais tias lawv nim ua phem tag npaum ntawd rau nws li, es ua ua nws txoj sia tu nrho ces nws yeej tsis pub lawv kom tau zoo nyob li. Nws niaj hmo niaj hnub los hem nws cov tub cov nyab cov ntxhais sawv daws. Ces lub sij hawm no los yeej tseem hem hem thiab yeej tsis tau tso tseg li, nyob nyob zoo caij zoo nyoog los yog muaj tej lub sij hawm uas ntuj yuav hloov yuav pauv ntawd, ces yeej los quaj quaj nyiam nyiam los cem cem cov nyab cov ntxhais ntawd. Yeej los cem cem lawv tas zog, yeej tsis tso lawv tseg li. Lawv sawv daws tus twg los yeej ntshai ntshai tas zog, tsis pom qab yuav ua li cas rau nws li. Es los rau ib ntus no kuv ho tuaj mus ncaim mus deb lawm thiab ces kuj tsis tau hnov lawv moo thiab, es xyov lawv tus me niam Neej Zoo no puas rov qab los hem lawv lawm thiab. Es cia kuv rov qab mus ze kuv mam rov qab mus noog dua seb ho zoo li cas kuv mam rov qab coj los tham piav qhia nej sawv daws. Es tsuas thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, kuv tsuas muab piav los xaus li no xwb.